in the naughty and the wicked or tempered, and stood at the back of the tended nor shepherd, and in the confined to barracks and gurdies, and the delios and cloy tried of gene. I guess if you go in the naughty and the wicked or tempered, when we wait with material for tempered, when it will pronounce it as sour affected, shambo, cloy tried of gene, cloy double bar, flew other, and now the delogan would hold well in Cymru as in the barracks. Dwi'n ceisio perswadio ni nad fi ddim wedi bod yn bach anglwg. Mae'r rhai wedi e-bostio i wei tywdiol siambo. Diol siambo yw rheswm yn holl ar gyfyngau. Beth bynnag y rheswm, mae'r gwydiad amaeth ac economi cefnfad yn ei hanner wedi gorfod y gymod y sawl erbyn dros y flwyddyn diwethaf. Roedd y profiad o fod yn weinidog dros gyfnod o argyfwng yr haf diwethaf i hynod heriol. Ers y trwy'n tredo ddyn y cynt yn 2001, roedd gwerau iechyd ar ei feiliad wedi ei trosglwyddo o San Steffan i'r cynulliad. Llydedd felly, roedd yr hawl gan Gymru, Lloegr a'r Alban i ddilyn polisiau annibynnol mewn ymdrech i ddatblygu trwy tredo ddyn. Roedd ei gyfrifoldeb felly i ddangos yn bod ni'n gallu defnyddio gwerau annibynnol yma yng Nghymru yn lle sy'n diwydiant ni. A defnyddio cymor ni'n feddygol annibynnol i gymeriad penderfyniadau yr lles Cymru ac hefyd yr ysli statws Cymru yn rhydd o'r clyfydau. Ac fe wyddo ni, ac fe wedi ffermwyr yn Cymru yn croesawu'r ffaith bod Cymru yn cymryd penderfyniadau priodol yn ein amser ni yn hunain ac yn dilyn yn gwein o'r eidlau ni. Ar amlwg i achlysur, fe roedd ffermwyr Gogledd Lloegr eisiau nestyn cael goffau yr dwylau a chynnwys ei hunain o gael cyfrifoldeb cynulliad Cymru. Fe gosod ffermwyr Cymru, arwerthwyr Cymru, Llardau Cymru a llawer mwy ganddan go helaeth o'i hingwm y llynedd oherwydd bod yr amodau diogelwch ddim yn ddigonol yn sylfrad, sefydliad o dan oruchwliaeth Llywodraeth San Steffan. Er hyn, gwrthod digollegu busnesau Cymru a Llywodraeth Cymru a wnaeth y trysorlaeth yn y pen draw. Er cymru cyfrifoldeb moeso nhw yn gwneud, fe fethodd llawer yn Llynden i'r sgwyddo i'r cyfrifoldeb. Fe drodd y disgwyliadau wedyn ac ei ac at Llywodraeth y Cynulliad. Ac er bod fi'n glir iawn yn erbyn dyfynion i Llywodraeth Cymru wneud yn iawn am doriadau neu gyfrid ariannu San Steffan, fe roedd yn y gyfyniad i unigryw iawn o amgylchiadau yn gorfodi ymateb wrth Llywodraeth y Cynulliad yn yr achos yma. Ychydig wythnosau yn ôl felly fe gyhoeddodd fi becyn iawn dal i ffermwyr Cymru, cyfanswm o 13 miliwn o bunnau. Mae hyn yn fwy na'r swm o 12.5 miliwn o bunnau darwydd gan dechrau i ffermwyr Lloegr. Mae fformwyr y barnet, yn gyfarwydd iawn y fformwyr y barnet yn y blaid yma, yn gweithio fel arfer ar ganran o 5%. Ac er na chafodd Cymru un geiniog ychwanegol wrth y trysorlu, fe gafodd ffermwyr Cymru gweld 105% o wariant Lloegr yn yr achos yma. Dyna chi blaid Cymru mewn Llywodraeth yn dangos cefnogaeth i gerdd wlad yn absenoldeb unrhyw geiniog o gefnogaeth gan Llywodraeth San Steffan. Nid golygfa cefn post yn unig yw cefn gwlad ni. Nid lle chwarae yn unig i bobl i fynd i gerdded i cwn neu sgramblo i bobau ffos. Mae'n le i bobl i byw ac i weithio. Mae'n gyfres o gymunedau gwasgaredig yn bentrefi ac yn drefi. Mae'r anghenion a dyneuadau yn gallu bod yn debyg i'r eithrifol. Ond mae'r leilogaethau, y diwylliant a reality yn gallu bod yn wahanol iawn. Mae'n cymunedau gwledig, fel ein cymunedau trefol, yn wynebu ymgyrchoedd i achub swyddfeydd post ysgolion ag ysbytau. Fel ydw i wedi bod mewn chwe cyfarfod cyhoeddus dros yr 8 diwrnod diwetha i ddadled o ddadled swyddfeydd post y siop yn pentre Penrhyddion, gan gynnwys the only shop in the village yn Llanfair Wybrefi. Mae'r rhaglen cae yma gan y swyddfa bost a Llywodraeth San Steffan yn mynychiad sylweddol iawn i hyfywedd rhai o'r pentrefi cefn gwlad. Ond mae'n ymgyrchoedd llawn o bwysig os na'r cysignach i'n rhaid Cymru, sef yr ymgyrchoedd i bod yn neidio cefn gwlad. Cofiwch ei gwledigedd, nid cefn gwlad rhwng cwsg ag etro, ond cefn gwlad ffiwiog a bleidau. Mae angen cyfundrym o ysgolion modern, gwasanaeth iechyd saff, amrywiaeth eang o swyddi ac unedau diwydiannol, darpariaeth ban llydran i bob cymuned,
Wasn't it then the Gymraeg a'r Saesneg, a thain newydd i'n pobl ifanc i fedru prynu a'r hendi yn ein trefi marchnad a chyfrifrod. Mae Plaid Cymru mewn Llywodraeth Genedlaethol yn symud i wireddu hyn, ond mae angen Plaid Cymru hefyd yn Llywodraethu yn lleol. Er mwyn cyflawni ein gweledigaeth dros Gelyngrad, yna mae angen i ni adennill reolaeth o Wynedd ym mis Mai, ond hefyd ennill reolaeth ar gynhwyrau Ngheredigion a Sirgar, a chrypau ar hyd a lled Gelyngrad a Thibwt. Fe fydd amys a chynhyrchu fwyd yn para'r atgwrs cefen yr economi wledig. Ac wrth i arbenigwyr i ddechrau darogon am blinder bwyd byd eang, yna mae cynhyrchu bwyd yn dod yn fater gwleidyddol pwysig eto. Mewn byd o wleidyddiaeth a'r sefydlog a hinsawdd a'r sefydlog, pa wlad gall fydde dymuno am ddifadu ei hun o'i gallu i gynhyrchu bwyd i'w pobol? Nid Tesco sy'n cynhyrchu bwyd gyda llaw, gwerthu bwyd mae Tesco yn gwneud. Dyw chicken a mushroom pie ddim yn tyfu ar siwrt o yn arfer neu'n cynhyrchu. Mae'n gyfuniad o gyd ffowlyd, madach, llaeth, wyedd, blawd, y cyfan wedi'i cynhyrchu a'r ffermwyr. Mae angen i dir Cymru barau i gynhyrchu bwyd, gyda ystod i hanaf o gynnyrch yn y bresennol, a chryfhau y cysylltiadau uniongyrchol rhwng ffermwyr a swsmeriaid. Mae'n y dyfodol cyndaf iawn i gyfyngwlad, ond mae'n rhaid i chi bod mor barod i addasu'r dyfodol a ddyryddu ni yn ymantu am y gorffennol. Dyrydw i'n dod ar draws ffermwyr ifanc sy'n flaenar a positif, sy'n amlchu i weld i ddiwydiad yna i'r ddyddio mewn rheolaeth dros ei hun. Dyna pam yr ydw i'n mor falch bod Plaid Cymru mewn Llywodraeth wedi sicrhau cyllid i gynllun mynediad i ffermwyr ifanc. Ar ôl pregethu am yr angen am gynllun o'r fath o lwyfan y gynhadledd yma flwyddyn ar ôl flwyddyn o'r diwedd mae'n reality. Mae cyfrifoldeb gweinidog Cefn Gwlad yn cynnwys trafodaethau rheolaidd a polisiau amaeth rhwng gweinidogion Cymru, Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon. Gweinidogion Plaid Cymru, SNP, Llafur a Sinn Féin yn hyn. Fe ges i'r anrhydedd o fod y gweinidog Plaid Cymru cyntaf yn ychydig cyfarfod o gweinidogion ar lefel Ewropeaidd. Trafod ar ddefnyddiad o'r polisi amaeth cyffredin o'n pwrpas y cyfarfod. Roedd sef gweinidog Cymru a'r Alban tu ôl i gweinidog y Deyrnas Gyfunol. Roedd gweinidog y Deyrnas Gyfunol yn eistedd wrth y gwrs rhwng gweinidogion Latvia a Malta. Roedd dim hawl gen i, na gweinidog yr Alban, i siarad wrth y gwrs. Er y dylai llais Cymru mewn cyfarfodydd o'r fath bod yn holl bwysig. Dim yn y bod nôl wrth gwrs roedd Cymru ddim yn awr bwyd. Na Latvia a Malta o ran hynny. O leol o Cymru yn y stafell nawr, ond priod le Cymru yw i fod wrth y bwrdd yn ein hawl ni ein hunain. Gyda gweinidogion amaeth ni'n cymryd sef rhwng gweinidogion amaeth Latvia a Lloegr neu Malta a Lloegr. Dyna fi. Roedd Cymru llawn o'r afl ac unrhyw wlad i lywodraethu ei hun ac i gynrychioli ei hun, mor afl a Malta, Latvia a Lloegr. Er bod yn pwrpas fy ymweliad a chynnwyd gweinidogion Ewrop wedi gadarnhau fy ffyrdd i mewn annibyniaeth, fel aelod o Blaid Cymru sy'n oed y cynnyddiad. Y ddymhariad wrth gwrs yw i feddwl am dîm rygbi Lloegr yn cynrychioli y British Lions a dîm rygbi Cymru ar y faint heb o beth o gael gen. Fe fyddai hynny'n gwbl anerchyniol i ni ar y tai rygbi, ac mae'n heb i fod yn gwbl anerchyniol ar y tai gwleidyddol hefyd. Dyna fi weinidog mewn Llywodraeth i wneud gwahaniaeth yn gyntaf i gyfer gwlad. Ond drwy adeiladu hyder mewn gweinidogion Cymru a Llywodraeth Cymru, fe rydyn ni hefyd yn adeiladu hyder yn Cymru. Nid manager Cymru yw lles Plaid Cymru mewn Llywodraeth, ond trawsnewydd Cymru. Dros gymrifoedd fe ddatgymalwyd cenedl y Cymru, a ni o'r genhedlaeth a gafodd y cyfle a'r anhyder i ail adeiladu cenedl. Nawn ni ddim o hyn drwy gwyno o'r cyrfon, ond fe wnawn ni hynny drwy ysgwyddo cyfrifoldeb, drwy wrthod y status quo yn dangos beth sy'n bosib, a rwy'n ysbrydoli hyder yn ein gallu fel gwlad i lywodraethu ni ein hunain o'r diwedd.